Aku sih yang penting dagang ya dagang tok. Gak usah catet-catet. Yang penting berkah. Rugi dikit kalau berkah kan yang penting ntar dagangan jadi panjang. Gitu, Bri. Lah Kang, tapi kan warungnya kakange ini harus diatur biar gak bangkrut. Jangan sampai bangkrut, Bri. Lah makanya kakangnya kudu percaya kabeh aku, Kang. Aku kan sarjana ekonomi, Kang. Iyo, percaya. Tapi sampean harus tahu sampean tuh jadi sarjana gara-gara ini. Boleh lah, boleh lah, boleh. Satpol PP bisa juga ngomong gibah lu. Boleh, boleh, boleh. Tes gue berhasil ya? Ya. Kemarin ayah lupa cerita, Kong. Si Faang tuh mau pulang kampung. Nyanya sakit. Kagak punya duit dia. Ayah mau kasih dia duit. Kagak mau terima awalnya. Sama banget sama Agil tuh keras kepalanya, Kong. Cuman yang masalahnya, Kong, yang ayah bingung itu, yang dia bilang nama bapaknya Nurul Iman itu bikin ragu ayah jadinya. Itu mungkin nama alias atau ya nama samaran kali. Kan lu tahu si Agil itu sama teman-temannya kan dikejar-kejar sama polisi sama tentara, ya kan? Nah, mereka kan pada mencar tuh. Sekarang teman-temannya udah pada balik, tapi kan si Agil kagak. Dia tuh kalau nggak salah dia tuh bawa suatu dokumen rahasia dari orang-orang pemerintahan saat itu. Oh gitu ya, Kong. Ya udah ntar ayah tanya lagi deh, biar lebih pasti ya sama nyaknya tuh anak. Oh iya, Kri, siapa namanya? Siapa namanya? Paang. Cuman ayah nggak tahu deh itu nama asli atau jangan-jangan nama samaran juga, Kong. Jadi benar, si Sukri itu disuruhan Babeh. Dia mau tahu tuh anak apa benar anaknya si Agil apa bukan. Benar begitu? Iya bos, bahkan Bang Sukri aja sampai ngancem aneh sama Kamari kalau misalnya aneh berani noel sedikit itu anak bos, aye bakal berurusan sama dia katanya bos. Dia siapa? Dia Sukri bang. Karena Bang Abang tahu sendiri, Sukri itu bentengnya Bekasi Kampung Dalem. Oh. Iya bang. Yeay, Fadil. Pok, hebat jam segini Fadil anaknya sudah bangun. Mau ikut sama apa yang musola juga ya? Iya dong, Om. Siapa itu? Oh, si Opo. Ngapain masih gelap begini berduaan begitu? Gue mesti kasih tahu yang lain nih. Yaudah yuk berangkat yuk. Yuk. Bang, ayah nitip anak ayah Fadil ya, Bang. Insya Allah, Po. Yuk. Ayo, sayang. Mari, Po. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana aja sudah lama amat? Iya maaf bang, maaf macet. Bagaimana? Kita jalan sekarang? Ya iyalah, kita harus lihat sendiri tuh anak dagang di kaki lima. Gua nggak percaya omongan si Kamari sama si Napis. Iya, ayah juga gak percaya sama mereka. Dia digetak Sukri begitu aja, bingung. Dasar cemen. Yuk, ayo. Sabun-sabun. Ayo teh. Bu, sabunnya Bu bagus Bu buat kulit Bu. Ayo Bu beli Bu. Bagus banget. Ayo Bu silakan Bu, baju merah putihnya Bu, baju pramukanya Bu. Tak. Apaan? Lu lihat tuh ke seberang gue ada orang, lu lihat, lu lihat, lu lihat. Ya Bu, lu lihat di situ. Kita nggak boleh kelihatan sama dia. tuh emang bener-bener mau ngincer Bang Faang gitu, ya kan? Tuh orang kagak datang. Dia lagi kagak jualan. Tapi gua nggak tahu sih. Tapi mudah-mudahan nggak datang. Sepertinya nggak bisa nggak dinaikin nih harganya. Ajak, Pri. Ajak priben sih, Kang. Ya sudah, jangan dinaikin lagi harganya. Kesian nanti orang yang mau makan di sini piye. Lah, Kang, kepriben. Semua bahan makanan tuh pada munggah. Gas munggah, beras munggah, minyak munggah, sayuran munggah. Kalau nggak dinaikin, nanti warungnya kakaknya bisa bangkrut. Ini loh, catatan ini. Catatan opo wes? Aku ora ngerti catatan iku. Aku sih yang penting dagang ya dagang tok. Gak usah catet-catet. Yang penting berkah. Rugi dikit kalau berkah kan yang penting dagangan jadi panjang. Gitu, Bri. Lah, Kang. Tapi kan warungnya kakangnya ini harus diatur. Biar nggak bangkrut. Jangan sampai bangkrut, Bri. Lah, makanya kakangnya kudu percaya kabeh aku, Kang. Aku kan sarjana ekonomi, Kang. Iyo, percaya. Tapi sampean harus tahu sampean tuh jadi sarjana gara-gara ini warung nih, warteg iki sampean jadi sarjana. Berdua lah, karepe lah. Jom, ya. Kalau ada yang utang jangan dikasih. Iya, Kang. Iya. Dah. Duduk, Boy. Tak. Baru makan apa nih? Dagangan kita hari ini lagi sepi, gitu ya. Wes, ora popo, mangan wae yo. Bayarnya seadanya aja. Soalnya gue lagi pengen sodako. Tetapi kan Kang Sobri. Tapi opo? Wes, ora popo. Sing iki warung gua, gue yang tanggung jawab nanti. Sampean tolong ambilin air aja. Iya, Kang. Emangnya si Sarah tuh sekolah apaan sih, Ang? Kan di mari dia udah jadi guru. Masa guru sekolah lagi? Dia tuh ngelanjutin kuliah di Sekolah Tinggi Agama Islam di Ciputatnya buat dapetin gelar S1. Kapan sekarang mah kalau jadi guru tuh harus S1-nya. Nah, kalau dia udah dapat gelar S1 tuh nya persyaratannya udah pasti ada tuh nya. Itu. Kok lo tau sampai segitunya sih? Ya iyalah nya, kan Faang yang nyariin kontrakannya. Itu juga disuruh sama si Apoy, suruh nyari kontrakan buat Sarah yang dekat sama kontrakan Faangnya, biar gampang diawasin, katanya gitu. Ya Faang juga sempet sih ngobrol-ngobrol sama Sarah. Pasti lo naksir dia ya? Ya elahnya, pendekatan boleh kalinya, kan Faang jomblo. Usaha boleh kalinya, ya kan? Ang, lu kagak usah usaha-usaha lagi. Pan engkong namanya udah ngusahain jodoh bakal lo. Mana sih lo? Yang penting sekarang lu tuh sering pulang, biar lu bisa deket, bisa kenal sama dia gitu. Usaha-usaha cewek lain lagi, lu gimana sih, Ang? Bagusan diem aja deh. Pasti bakal ngerembet ke soal munah yang ingusan itu ntar. Ada si Fadil. Ada apa nih? Kayaknya ada yang nunggu-nunggu dari Om Apoy nih. Nih, Om Apoy punya. Ya, pegang ya, buat Fadil. Tahu aja kesenangan Fadil. Makasih ya, Om. Sama-sama. Bang, buat Bang Apoy. Apa nih, Pok? Sop, Bang. Cobain ya. Beneran buat Ayah? Iya. Sengaja Ayah bikinin buat Abang. Gue mesti kasih tahu sama yang lain nih. Makasih ya, Pok. Makasih. Iya, Bang. Cabenya dong. Ya. Sekarang dia ngasih apa gitu sama si Apoy? Ngasih apaan, Bu? Ya mana gue tahu. Pokoknya pakai mangkok. Pakai mangkok. Lah kalau pakai mangkok ya pasti makanan lah lu lagi. Bener kagak? Kemarin aja subuh-subuh ibu bilang Bu Fadil lagi berdua sama si Apoy. Tapi buktinya sampai cucian gue tertinggal. Hah, tahu-taunya kagak ada orangnya. Ibu mah kagak up to date beritanya. Ah, lu telat. Jadinya si Apoy keburu ke musola deh. Payah lu ah. Ini mohon diterima, Poy. Ini apa, Waji? Ini sebagai pembayaran.